payaso! ¡Felicidades por el día del payaso! Hola, buenas tardes. ¡A la verga, un Power Ranger! Escúchame, venezolano culiao. Ahora por hacerte el piola te voy a romper el orto. ¡Nintendo, hijo de tu puta madre! ¡Te bajas de mi video! ¡No! ¡Qué tragedia! Pero eso no es excusa, lo volveré a resubir. ¡Baja mi video por la vez! ¡Te voy a hacer cagar con tu madre! ¡Te pillo en la calle! ¡Te masacro, un varado culiao! ¡Te pillo en la calle! ¡Te masacro, vecino culiao! ¡Te doy otra! No de sexo, de sencillo. ¿Vas a decirme a Califa y judío? ¡Sira! ¡Sira! Me compré toda la primera fila para mí solo y todos mis peluches. Entonces en la fila desde que antes que anunciaran el episodio 1. Soy tan fan de esta serie que soy capaz de agarrar mi peluche de Jax y hacerlo entre la gente. ¡Tío gordo! Ven pa' acá, concha tu madre. ¡Ah, perrizo! Puta que te culié rico, ¿sabes? Ey, ¿qué pasó? Esto no era parte del trato. ¡Oh, tío, me cago en puta cama! Hola amigos, soy Mickey Mouse. Vamos a jugar con nuestro mouse que revienta. ¡Espérate, cabrón! Esquivo. Leo tu derecho, no tenés. Soy mujer, veo el río. Peor, soy negro. Me desaparezco. Oh shit, damn! What the fuck? Bullshit! I don't need this shit! Gerardo. Dios mío, señor Salone.